Señores, el día de hoy estamos aquí con el Audi, el BM y la Jeep. Vamos a hacer un comparativo de cuál suena mejor, si un 4 cilindros, 6 cilindros o un 8 cilindros. Empecemos con el Audi. Ese fue el 4 cilindros, ahora vamos con el 6 cilindros. Eso fueron 4, 6 cilindros, vienen los 8. Eso fue todo por este corto video. Déjenme saber cuál prefieren, 4, 6 u 8 cilindros.